mundo de los teclados custom es una auténtica pasada, es apasionante, es muy amplio y además se mueve en una horquilla de dinero muy dispar. Puedes gastarte en un teclado desde menos de 100 euros hasta miles y miles de euros, o sea, es una auténtica locura. En el día de hoy os traigo una marca que trae este tipo de teclados custom que ya están por encima del teclado convencional, que ya te deja hacer cositas, que es la marca ACO, con este teclado 5075B, y además trae algunos detalles como iluminación RGB bastante especial y una conectividad que no suele ser habitual en este tipo de teclados, que puede ser muy interesante. Así que vamos a analizarlo. Cuando vemos el packaging de este teclado vemos ya una marca con personalidad, con un diseño bastante curioso y personal. Mola bastante. Así que ya desde fuera, desde la propia caja, te da esa sensación, pues eso, de que es algo custom o algo con un diseño especial. Ya en su interior vamos a encontrar algunos detalles de teclado custom. Por ejemplo, tenemos un extractor de teclas de bastante buena calidad, también un extractor de switches, tenemos algunos switches para intercambiar por si se rompen, o sea, como que vienen de repuesto, y tenemos un cable USB tipo A a tipo C para poder conectar el teclado, y por supuesto ya nos viene el teclado. Un detalle que me gusta es que viene con un cover transparente para cuando no estemos usando el teclado, pues ponerlo encima y así que no le caiga polvo. La calidad de este teclado, la verdad que se siente muy buena y además tiene un peso bastante interesante, son 880 gramos, así que se acerca al kilo y ya se le nota como un teclado, bueno, que se le siente robusto y con un peso adecuado para que se asiente bastante bien en la mesa. A mí me gustan incluso que pesen un poco más, ¿no? Porque se sienten como más, como que están más a plomo ahí en la mesa, pero este se siente muy bien, tiene unas patitas traseras bastante generosas en las esquinas y además son, pues eso, se pueden cambiar en 3 posiciones. Tenemos unas patas pequeñitas y luego unas mayores y por supuesto podemos dejarlo plano, pero estas patas son bastante anchas, con lo cual te da una sensación de estabilidad bastante buena y no te da una sensación como que el teclado combe hacia adentro ni nada, o sea, es muy rígido y lo notas como muy asentado en el escritorio. Tiene un tamaño de 335 milímetros de largo, tiene un ancho de 146 milímetros y un grosor de 42 milímetros. Es un teclado que es bastante compacto, pero sí que tenemos unos bordes pues bastante generosos. Algo del diseño que me ha gustado mucho es que no tiene nada de la marca, o sea, en la parte frontal ni en ningún sitio tenemos el logo de la marca. Por ejemplo, ahora que yo lo tengo aquí y lo estoy mostrando en la propia cámara, sí que he puesto yo una tecla personal que es el logo de la marca, pero te viene directamente con todas las teclas lisas, sin ningún tipo de logo ni nada. Así que es un teclado muy elegante y muy customizable a la hora de poder ir añadiendo cosas y que no se sepa ni de qué marca es. Y si además queremos hacer teclados que sean totalmente en colores lisos, que sean muy asépticos, pues se agradece mucho que no tenga logos ni nada extraño por ahí que se vea de más. Las teclas que vienen son de PVT de doble inyección y me han parecido de muy buena calidad, son súper gruesas y de verdad que me han parecido especialmente bien hechas, ¿vale? Y de muy buena calidad. Por otro lado, algo a destacar del teclado es esta rueda que tiene aquí arriba, una rueda como multimedia, ¿no? Y lo que me gusta de esta rueda además es que es metálica, ¿vale? Es una rueda de metal, se la nota fresca y luego cuando tú giras aquí da muy buenas sensaciones. Esta rueda es muy interesante porque si la pulsamos tiene como un cambio de modo. Tenemos un modo para, por ejemplo, la música, subir y bajar el volumen, y si volvemos a pulsar cambiamos la intensidad de la iluminación del teclado hasta que lo podemos llegar a apagar. Pero además la marca tiene un software con el cual podemos configurar el teclado como queramos, con macros, etcétera, y también podemos configurar de muchas maneras esta ruedecita, la cual es muy interesante pues para atajos de teclado y para mil cosas. Los switches que monta este teclado son unos propios de la marca, unos V3 Cream Blue, y lo que mola de estos switches, por supuesto, son intercambiables, pero lo que mola del propio teclado es que se pueden poner tanto switches de 3 pines y de 5. Esto quiere decir que podemos también poner switches de Cherry, así que si queremos quitar estos switches y queremos poner unos de la marca Cherry, también podemos. Esto es súper interesante para poder elegir cualquier switch, ya sea tanto de 3 pines como de 5. Además,
de estos azules, a mí me han incluido unos amarillos para poderlos cambiar. Están muy bien, son una pulsación mucho más lineal y a mí me han gustado mucho los que vienen directamente los blue, y he dejado estos blue, pero sí que tienen como una parte que hace más fuerza, no son lineales en cuanto a la fuerza que haces, tienen como un pico de resistencia cuando estás a la mitad de tecla y luego ya terminas de pulsar, y a mí eso me ha gustado bastante, me ha parecido un tacto buenísimo. Tienen un sonido súper bueno porque tiene un interior muy bueno, tiene muy buena amortiguación este teclado y tiene un sonido súper interesante. A mí me ha gustado mucho el sonido que tiene, de los teclados que más me ha gustado. Pongo una prueba para que podáis escucharlo. El RGB es otro de sus puntos fuertes porque, lo primero, tienen LEDs independientes cada una de las teclas, por lo cual desde el propio programa que te viene puedes configurar cada una de las teclas como quieras en la iluminación que quieras. Y eso es algo súper interesante porque puedes, para ciertos programas, yo lo que suelo hacer es meter un perfil, por ejemplo, para editar, y las teclas que uso para editar las pongo en un color y el resto del teclado en otro, o el resto del teclado lo dejo apagado, así que podemos hacer lo que queramos. Ya que no va por zonas, sino que va perfectamente iluminado por cada una de las teclas, independiente cada LED. Pero quizás lo que más llama la atención, lo que más mola de este teclado es los laterales, ¿no? Tiene estos LEDs laterales que se ven súper bonitos, que iluminan ahí pues el escritorio donde estemos. Quedan muy bien, son bastante sencillos, simplemente es el borde del teclado y podemos también configurarlo como nos dé la gana. La forma de cambiar estos colores o estos efectos se pueden hacer, como os digo, desde el programa, pero si no, se pueden cambiar perfectamente desde el propio teclado. Simplemente, por ejemplo, lo que son los efectos del teclado, con la tecla función vamos a Home y tenemos distintos efectos, y así podemos ir cambiando efectos. Pero luego pasamos también al Page Up y tenemos otros efectos, y como veis son efectos todos bastante fluidos. Me gusta mucho porque se ven muy fluidos. Al tener iluminación independiente por cada uno de los LEDs, esto se nota mucho. Os pongo un vídeo pasando por bastantes efectos y que veáis todo lo que tiene. Y una cosita que da un poquito de pena es que han añadido teclas de distintos colores, han añadido también para otros idiomas, pero no para español. Y es una auténtica pena que falte solamente para castellano, ¿no? Y bueno, yo lo que he hecho es coger las otras teclas que venían de más y he usado alguna tecla para la ñ así distinta, y alguna me ha servido, pero es una pena que no venga en castellano. Aún así yo me apaño y me vale, y ya está. Y además, si eres de buscar teclados custom, pues igual luego pones tú las teclas que quieras. Incluso hay gente que pone teclas que no tienen los símbolos ni nada, simplemente son lisas de colores, como muchos sabéis. Y ese es el tipo de teclados que ya te meten en ese mundillo de customizar a niveles muy guapos y de hacer lo que quieras con él. Lo que es muy interesante es el precio, ¿no? Porque estamos hablando de un teclado de 99 euros, estaba ahora cuando yo lo he visto, y ya te mete en un mundillo que está muy guapo, porque ya sí que vas a poder poner pues switches tanto de 3 y 5 pines, y solamente la sensación, el sonido que tiene el teclado, la construcción y además la conectividad, que al final es muy práctico por la buena conectividad que tiene.
Luego la tecla multimedia, además en metal, está muy bien hecha. Me parece que es una forma de entrar en este mundo de los teclados custom de una forma bastante económica y que de verdad que me ha encantado este teclado. Es que me ha gustado mucho, es, no sé, muy bien construido, muy buen sonido, me ha gustado mucho. ¿Dónde está el truco de que este teclado valga 100 euros y luego haya otros por miles de euros? Pues a veces son los materiales, los acabados, el tipo de acabados que tienen por dentro en el sentido de cómo están construidos, que tienen más amortiguación para el sonido. Este, por ejemplo, es todo pues de plástico, sin embargo los hay que son de metal, todo, tanto el backplate como el plate superior es todo de metal. Este no, este es todo plástico. También el plástico lo bueno que tiene es que le da un sonido normalmente más redondo, más apagado y te quita esos sonidos más metálicos, pero simplemente para que entendáis por qué este teclado es tan bueno, pero es un poquito barato. Y además trae unos interruptores, unos switches de la propia marca, no son Cherry, que ya Cherry solamente por meter esos interruptores suben mucho de precio. Y aquí vienen los de la propia marca, pero que son unos switches que están muy bien, además vienen prelubricados y ahí me han encantado, de verdad, van súper bien y muy contento con el funcionamiento. Como siempre, os dejo un enlace en la descripción del vídeo para que le echéis un vistazo por si queréis comprarlo o simplemente bichear un poquillo en la página a ver si veis otro teclado que os guste de la marca ACO. Y nada, un fuerte abrazo y hasta el próximo vídeo. ¡Hasta luego! ¡Adiós!